Таттаға бұлатын ойынысқай атынан чөркі ғұрты сқолата 110 сылағы бүліңін білетеді. Бүгін бай историялақ осқолы түмелін ағылдыда болла. Сихили, келер сюжетке көрін. 110 сылан дырат түгір чөркі қоймаңнайғы үйерек күхата ағылды бұта. Осқолаға сүйірбе сәттіға үйеріні келбіте. Олар істерігер бұлатын сіліп соқ бара. Бастығы чүзал Матвей Матвеевич сейіпсе маппыя бұ сәті. Бұ оны да атын история шақшылары бүгін үйретін сағыла бұт осқолы түмелін бастың байы болалар. Народ атырынан маппыя бұ сүйті. Аммаңнай ағатын жетігер осқоланас бұта. Сақа народын бүттінін сырдыққа, үйрекқа сырдан, кең артықы тағарбы кейінен біліне біл. Он сылдағыта осқола сүй сылдағы білуен білетері сылжан, оқы бұлжан, ұлақан еден бол бұта. Осшыларға бағалық Николай Туласынав сылайытынан ұлық тоқтыр Алжырқайтан Чағай Бакка сыналарын төрбәкке үгі сүйлені ұйпыттыра. Ол күрдік 2-9 сылдаққа сырдық, сылас, кен, көң, саңа тас осқола үліға кейір біте. Николай Николаевич бөлені бәрден тұрысы бітері бол батақ. Бұйатты сылайсы бұд, бұйатты тәресі бұд. Онда тоқ бар кені үліні үмпігір-чүмпігір дейе білсер. Ол күрдік тұтututтан сағалан, осқолы қайдан болуқтағы іс қоғануғар дейе бәрден үмпіктан-чүмпіктан коллективі оны нәхілегі бәрден ондық тұрыр бұда. Бүгін осқолаға расыларғы үйірімет оғылар көрсүйен ере қоры көпсеттілер. Оғыс астырын санаған бәр сәргеқ көрсүйіні түріттәділер. Бейгі наға иллақ, хейлақ коллективі дебет. Бейгіні наға шөз жұталар өліп біттірі. Оны бейгі бары көрістек бітіне кәпсідер бідер наға күндетік саны бөт. Бейгі бірге өрем біт қылағын ек бітінен, бейген ауыма бінен. Кен тұтта біт, онна наға үшөйдік кеніне саны бөт. Кені республика 5 түңілі қарбатты хитігар, онна мастарды хитігар. Чемпиона үштіңілләк абсолютный республика чемпиона. Оны тағынан Бразилияға баран сәттон келеләктірге қарабатты хитігер әме чемпион үрдік атын ұлан кәлін бейіне сүрдеген соғыппыты онны үрді біте. Үйер дүгіні 10 сыл ұстыты кәнчәрі чаққа үйерек білі арттығын аспыт күрджаға сөркі қосқолата күн бүгін сақысарынларын соларынан сердетен айар тұтар кәрәға итер. Парасковета Тарина Вастасникейфаров, Саға телевидениете, Татта.